Паян пӗтӗм тӗнчери инсультпа кӗрешмелли кун. Чӗре чирне пула вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлакансем йышлӑ. Шупашкарти суту-илӳ центрӗсенче ятарлӑ акци иртрӗ. Кашниех юн пусӑмне виҫме пултарчӗ. Республикӑра кашни ҫул инсультпа чирлекенсен йышӗ 4000 ытла ҫын. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх уйрӑмах 50 ҫултан иртнисен хӑйсен сывлӑхне тимлӗх уйӑрмалла. Юн пусӑмне кунне икӗ хут виҫсе тӑмалла, холестерин шайне пӑхмалла тата тӗрӗс апатланма тӑрӑшмалла. Хурӑнташсем йышӗнче кам та пулсан чирленӗ пулсан та чирлес хӑрушлӑх пур. Тӗрӗслеве килсен ҫын йывӑрӑшне виҫеҫҫӗ, юн тымар пусӑмне тӗрӗслеҫҫӗ тата юн анализне илеҫҫӗ. Вырӑнтах ҫынсене пӗтӗмлетӳсемпе паллаштараҫҫӗ, терапевт кирлӗ сӗнӳсем парать.